Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 46-ӕм рӕвдауӕндоны цы хӕрӕндон ис, уый сцалцӕг кодтой хӕрзгӕнджыты фӕрӕзтӕй. Уыцы рацарӕзтмӕ фӕндзай фондз азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Хӕрӕндон сифтонг кодтой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц скъолайы агъоммӕ ахуыргӕнӕндӕтты цы хӕрӕндӕттӕ ис, уыдоны рацарӕзты сӕрмагон программӕ. 46-ӕм рӕвдауӕндоны ногдзинӕдтӕ абон федта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕмӕ разамынды хайӕдты уӕнгтӕ. Ног хӕрӕндоны раивтой зӕронд кусӕнгӕрзтӕ. Сӕвӕрдтой дзы ног пец, уазалгӕнӕн, дзуллыггӕнӕн стъӕлттӕ ӕмӕ хуыссӕзмӕнтӕн машинӕ. Рӕвдауӕндоны разамонӕг Ӕмбалты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иннӕ аз та федералон программӕмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхай дӕр ма саразын. Уыдзӕн дзы бынат ӕртӕ къордӕн. Уый ахаддзӕн рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл. Ныртӕккӕ ацы рӕвдауӕндонмӕ цӕуы 140 сывӕллоны.